TV-nya udah nyala ya teman-teman. TV-nya udah nyala, ini karena screen-nya aja. Sekarang kita atur screen. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel saya. Jadi kali ini kita mau servis lagi ya. Ini ada konsumen TV Mitoshiba. Jadi TV ini mereknya Mitoshiba, TV Cina. Tabungnya LG Philips dan mesinnya sudah ganti ya, ganti baru. Mesinnya Wacom. Nah, jadi kata usernya TV ini nggak nyala, pas dihidupin ada suara dup, nggak nyala, terus katanya kalau dihidupin ada suara ngoroknya ya. Yaudah, kita coba hidupin dulu aja biar kalian tahu gimana kerusakannya. Oke, semoga berhasil, dan jangan lupa buat kalian yang baru datang, jangan lupa untuk subscribe, karena subscribe itu gratis, like, komentar gimana pekerjaan saya agar saya bisa memperbaiki jika ada yang salah. Mungkin penjelasan saya di sini, karena kita di sini sama-sama belajar. Oke, kita coba TV-nya. Nah itu teman-teman, kayak gitu aja. Di lampu indikatornya hidup, terus speakernya ngorok ya. Biasanya kalau kayak gitu tuh kekurangan tegangan biasanya kalau TV-TV kayak gitu. Oke, kita akan cek tegangannya dulu. Jadi nanti kita cari tahu apa yang rusak. Saya curiga di trimpotnya ya. Kita cek tegangannya dulu, dan mungkin kabel speakernya akan saya cabut biar nggak berisik. Oke teman-teman, saya balik dulu mesin TV-nya, mungkin saya skip sebentar ya. Jadi mesin TV-nya udah saya balik ya. Kita saatnya cek tegangan. Di sini saya menggunakan multitester digital. Saya menggunakan multitester digital. Saya taruh di mana ya? Di sini atau di sini? Teman-teman, agak kelihatan. Seperti biasa, prop hitam ditancapkan di grounding yang dia ada yang tabung. Kita taruh sini. Kita menggunakan skala 200 volt DC ya. Jadi kalian lihat di sini, kita akan cek B plusnya ada berapa volt ya. Nah, tancapkan, kalian lihat di ini, di multitesternya. Nah, tuh ada 49 volt, 48, 47 ya. Oke, saya curiga di trimpotnya. Jadi langkah pertama akan saya ganti dulu trimpotnya ya teman-teman. Ini untuk trimpotnya sudah saya ganti untuk trimpotnya, dan ini yang lama ya. Ini yang lama, kurang fokus ya. Ini yang lama, serinya 202 ya. Kita akan coba lagi apakah sudah membuahkan hasil. Teman-teman lagi, cek. Nah, sudah hidup teman-teman. Ternyata ada suara derik ya. Masih tetap sama di 47, 46 ya, turun terus teman-teman. Oke, di sini kita akan melakukan proses yang dinamakan ngurut ya. Ini namanya ngurut ya ini. Jadi langkah pertama, saya ada curiga di playback dan transistor, apakah dia short ya. Di kali 10 boleh.
dikali 10 boleh. Jadi untuk transistor horizontal itu ukurannya gini teman-teman. Kita coba. Nah, ini harusnya dia nggak naik ya, tapi di sini dia naik. Dia naik ya. Berarti ini ada yang short teman-teman. Berarti ada yang short. Coba kita lepas untuk beban B plusnya ya. Beban B plusnya ada di 1 2 3 4 kaki nomor 4. Astagfirullahaladzim. Kaki nomor 4 playback ya. Playbacknya udah pernah diganti teman-teman. Oke, ya kita lepas beban B plusnya. Sekarang kita coba colokin lagi. Udah Pak. Jadi ini udah kita lepas ya teman-teman. Ini udah kita lepas. Kita coba cek di B plusnya, kelihatan nggak? Itu tetap nancep di tabung. Kita cek di B plusnya. Cek dulu, sebentar. Ya. Nah, itu keluar 112 volt dan suara mesin TV sudah hidup. Jadi bisa dipastikan ini playbacknya yang rusak ya, karena tadi kita periksa di transistor horizontal ada yang short, kemungkinan beban besarnya ke playback. Oke, jadi mau saya copot dulu playbacknya, mau saya ganti dengan yang baru. Jadi playbacknya ini pakai seri BSC 25 10 10 T1010A ya. Ini mau saya copot dulu. Nah teman-teman, ini dah tak buang solderannya, tinggal kita cabut playbacknya. Sebelumnya kita buang dulu tegangan ya, jaga-jaga kita buang dulu tegangan yang ada di kop playback atas ini teman-teman. Ini udah lepas, tinggal ngangkut playbacknya. Terlepas aja dulu ya, biar lebih gampang. Gantinya dulu. Kita minta lepasin dulu semua ya, sama screen-screennya juga. Nah ini dia teman-teman, udah kita lepas. Untuk playbacknya udah kita lepas ya. Jadi di sini saya nggak mau ganti pakai playback dengan seri yang sama ini. Ini serinya BSC 25 T1010A. Saya nggak mau pakai ini lagi. Saya mau ganti pakai playback dengan seri yang berbeda, yaitu ini teman-teman. 154 177B ya. Ini biasanya punyanya TV LG ya, biasanya punya TV LG. Oke guys, mohon maaf untuk pemasangan, modifikasi, dan pengetesannya akan dibuatkan di lain video ya. Silahkan kalian scroll di channel saya, dan salam solder panas dari saya, admin Tri Official. See you. Semoga lebih awet ya. Oke, di sini ada modifikasi sedikit ya, karena
ini berbeda kakinya dengan kaki-kaki ini BSC. Kalau BSC ini yang 154 177B. Dan kalau yang BSC ini BSC T1010A. Jadi nanti ada modifikasi sedikit di sini ya. Oke, ikuti terus teman-teman. Oke, mau saya cut dulu ya, mau saya potong-potong dulu jalurnya ya. Bentar. Nah, ini udah tak kerok. Jadi untuk yang pin 1 ini tak jember ke sini dan ini tak cut. Jadi yang tak cut yaitu kaki nomor 2, kaki 3, kaki 4, kaki 7, terus kaki 8, 9 dan 10 ya. Jadi yang tak cut di sini adalah kalau di T1010A itu kaki pertama itu adalah TPI 1, dia horizontal outnya ada di kaki nomor 2. Jadi horizontal outnya ada di kaki nomor 2, sedangkan kalau di 154 di FBT 154 177B itu horizontal outnya ada di kaki nomor 1. Dan kemudian yang kedua untuk B plusnya ya, B plusnya kalau yang 154 ada di kaki nomor 3, sedangkan di 1010A itu di kaki nomor 4. Jadi ini kaki nomor 4 ini itu nanti akan kita jemperkan ke sini. Oke, kita pakai kabel aja. Ini pun tak kok. Jadi ini ya, langsung aja ke sini kena. Jadi kita pasang dulu aja flybacknya biar lebih gampang. Flybacknya tadi. Ini dia flybacknya. Kita pasang dulu. Kita pasang dulu teman. Ini dia udah Pak. Pasang solder dulu ya. Solder dulu. Solder, jadi kaki 1 dijemper ke sini ya, yang ke yok yang menuju ke jalur kolektor, menuju ke jalur kolektor ini transistor horizontal. Oke, setelah itu kita siapkan kabel ya. Setelah itu kita siapkan kabel, dan saya memakai adapter aja buat yang ke B plus. Jadi untuk B plus ini, B plus yang FBT 154 itu ada di kaki nomor 3, sedangkan B plus 1110A itu ada di nomor 4. Jadi ini kita rasakan ke sini aja. Kalau ada yang nanya kerjaku apa, aku sebenarnya kerja di PT ya. Saya kerja di PT. Ini sambian saya. Lulusannya apa? Saya nggak ada lulusan di elektronik ya. Saya lulusan otomotif. Kok bisa kayak gini? Karena apa? Karena belajar ya. Karena kebutuhan. Aduh, semua itu karena kebutuhan. Awalnya coba
coba-coba tahu ini bisa ngasilin duit, akhirnya keterusan ya teman-teman, dan akhirnya juga menjadi hobi. Nah ini udah, sebentar kita ngambil potongan kuku. Ini kondisinya udah maghrib teman-teman, mau mama yang ngomong nimpal dhisik, belum nimpal. Kalau kalian tahu nimpal itu apa? Nimpal itu buang tai sapi. Setelah itu yang di 180 ya, 180 kalau di 154 itu udah di kaki nomor 2, sedangkan kalau di 1110 itu ada di sini di kaki. Jadi kita bisa jumper langsung ke dioda ini ya teman-teman. Jadi kita bisa langsung jumper ke dioda dari bagian anodanya. Kenapa saya ganti pakai tipe beda, bukan tipe pasaran lagi 1010A, karena saya bukan cuma sekali ya pakai itu, pakai begitu dan nyatanya nggak bertahan lama. Saya nggak tahu juga kenapa kok bisa nggak bertahan lama. Aduh, oke. Setelah itu untuk di jalur ABL ini kalau di 1010A itu di nomor 9, sedangkan kalau di FBT 154 itu ABL di nomor 8. Jadi kita jumperkan aja 8 ke 9. Adzan lur maghrib. Jadi ini ya yang nomor 8, saya sini pakai kawat aja. Jadi nomor 9 itu adalah heaternya di 154, sedangkan nomor 9 ini adalah ABL nya di 1110. Setelah itu kita jumper yang dari heater menuju ke heater, kepanjangan kayaknya ya kepanjangan ini. Apalah ya, kepanjangan dikit cuman panjang banget teman-teman, nggak apalah.
oke ya. Nah oke, setelah itu ini lupa nggak saya kerek teman-teman. Ini kalau di 1110 itu adalah jalur B+, tapi kalau di 154 ini adalah jalur ground. Jadi jalur ground ini kita satukan dengan jalur ground. Kita kerek aja di sini. Jadi ini modifikasi ya. Oke. Setelah itu mohon maaf tadi kameranya mati. Jadi setelah itu kalian jumperkan kaki nomor 4 ini. Ini adalah ground ya. Nomor 4 ini ke sini. Tinggal kita potong. Potongan kuku saya mana tuh? Saya di sini selalu menggunakan gunting kuku ya. Nggak punya tang. Buat konten ini butuhkan banyak waktu teman-teman, makanya saya jarang buat konten ya. Oke, ini udah jadi. Jadi saya ingatkan kembali ya. Kaki satu ini adalah horizontal outputnya, jadi ke sini menuju ke kolektor ini ya. Setelah itu kaki nomor 2 itu ke 180 volt yang menuju tegangan video, itu dimasukkan ke dioda dari anodanya ya, langsung ke dioda. Yang kaki ketiga ini adalah B+ di 154. Jadi ini adalah B+ 115 voltnya. Ini kita langsung jumperkan aja ke Elco plus di sini. Oke, di bawah sini. Kemudian yang kaki nomor 4 ini adalah GND atau groundnya, maka kita jumperkan ke ground ke bawah sini karena ini menuju ke ground ke pin nomor 7 ya. Pin nomor 7 di 1010A. Setelah itu 56 ini tidak perlu ya. 7 ini kita potong karena groundnya sudah di sini. Kemudian kaki 8 ini adalah kaki ABL. Jadi ABL nya itu di sini kaki nomor 8. Kalau 154 kita jumperkan dengan ABL. Kalau ABL di 110A itu di kaki nomor 9. Sedangkan kaki nomor 9 di FBT ini 154 itu adalah heater. Sedangkan heater di 1010A itu di 8. Makanya kita sambungkan di sini. Kemudian yang terakhir adalah 180. Kalau di 1010 ya. Oke, ini udah jadi. Tinggal kita pasang screennya, nanti kita coba. Kita pasang dulu screennya. Habis itu kita coba. Oke, ini 154 177B ini udah selesai. Tinggal tak beresin, tak pasang screennya, terus kita coba. Skip dulu videonya. Nah teman-teman, ini udah selesai saya pasang semua. Jadi udah saya pasang semua ya.
di screen juga udah, FBT udah semua. Nah kemudian ini untuk prop merahnya udah tak patri di B+, prop hitam udah di ground yang ada di tabung ya. Kenapa saya pasang kayak gitu? Karena saya mau ngetrim, karena trimpotnya kan kita ganti, tuh trimpotnya kita ganti, jadi kita perlu ngetrim untuk tegangannya. Oke, sekarang coba kita hidupkan. Apakah nyala? Nah, tipenya udah nyala ya teman-teman. TV-nya udah nyala, ini karena screen-nya aja. Sekarang kita atur screen-nya. Oke, screen udah mantap. Kemudian untuk fokusnya. Nah, dia udah fokus ya. Sekarang kita lihat tegangannya. Tegangannya di 110, mungkin akan saya coba di 100 volt. Nah, ini ada 101 ya. Saya coba di 101 biar playbacknya awet ya. Sebenarnya ada 110, nanti dia turunnya di 99, dan ini TV masih nyala ya. Itu dia masih nyala. Oke, buat yang udah nonton terima kasih. Saya ucapkan terima kasih. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share. Dan ini speakernya juga pun udah nggak dengung ya teman-teman, dari positif nggak dengung. Sampai situ aja dulu tutorial kita kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam teknisi, salam pemula. Oke.